الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхера ма-веззара шу дала а ма лойла, бусулба долуш бен». Веза-сийлахь лекхина волчу Дала дехаш долу заман чохь «Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах» бохуш дахар лойла вайна, Далла дуьхьал доьдуш долу де уггаре ирсе де долуш, хӀокху дуьненах дӀакъастар хилийта вайл-кх вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة انجفل الناس قبله. Делан элча дуьххьара Маккара Мадинате хӀижрат дина хьавеанчу хенахь, и Къуба олучу маьждиг долччохь, маьждиг хӀинца Къуба олучу маьждиг ду цигахь, оцу меттигехь кхаьчна хилла Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха нах вовшийн кхаьънаш дохуш: «قد قدم رسول الله، قد قدم رسول الله», Делан элча веана, Делан элча Мадинате воьссина, Делан элча хьавеана бохуш, вовшийн кхаьънаш бохуш, ша берриге нах оцу дӀабахар боху, оцу Мадинат бертехь хилла, оцу заман чохь оцу Къуба олучу метте дӀабаьхкар боху нах. «فجئت في الناس», тӀаккха Ӏабдулла бин Салам бохуш волчо боху, «فجئت في الناس», нахана юкъахь ша вара Делан элча волчу веана, Делан элчане хьажа веана вара ша. «فلما تبينت وجهه عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب». Дукха леррина цунна юьхь тӀе хьажара ша, дукха леррина оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхьмарш юьхь тӀе хьажара ша, тӀаккха билгалделара шена, боху цо, пуьташ буттуш волу, харцдерг дуьйцуш волчун юьхьмарш яцара Делан элча, Делан салам хуьлда цунна. ТӀе ма-хьаьжжина гуш вара и бакълуьйш хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فسمعت، فكان أول ما سمعته تكلم به». Дуьххьара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вистхуьлуш, и Мадинате веанчу хенахь дуьххьара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беш болу хьехамах шена хеззарг хӀара дара аьлла, дагардира боху цо. «أيها الناس», хӀай адам, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أفشوا السلام», шайна юкъахь салам даржаде, «وأطعموا الطعام», шаьш йина йолу яамнах гонах болчарна дакъа а кхачийта, «وصلوا الأرحام», гергарлонаш леладе, «وصلوا بالليل والناس نيام», буьйсанна нах бийшина болчарна хьалагӀуьттуш Ӏуьйкъа ламазаш де, «تدخلوا الجنة بسلام», атта ялсамане гӀур ду шу, маьрша ялсамане гӀур ду шу, хаза ялсамане гӀур ду шу, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха оцу гонах болу оцу наха хаьттина хилла хир ду-кх Делан элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах, оццул хаза йолу и ялсамане, فيما لا عين رأت, бӀаьргана гина йоцуш, ولا أذن سمعت, цхьана а лергана хезна а доцуш долу шена чохь и ниӀматаш долуш долу, ولا خطر على قلب بشر, мел чӀогӀа ойланаш ярх, мел чӀогӀа хьекъал долчу наха ойланаш ярх. ХӀокху дуьнен тӀера таханлерчу денахь и компьютерш вовшах а тесна, искусственный интеллект тӀе а тесна, иштта хир ду оцу ялсаманехь долу хӀума, вуьшта хир ду оцу ялсаманехь долу бохуш, мел чӀогӀа сурташ вай хитта дан гӀортарх, вайга сурт хӀотталур доцуш, оццул ниӀмате исбаьхьа хилла йолу и ялсамане лиъна хир ду-кх царна: „Я Расулаллах, оцу ялсамане даха оха хӀун дан деза те, я Расулаллах?“ аьлла, хаьттина хила герга ду-кх цара. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и диъ гӀиллакх дийцина-кх царна, и диъ гӀиллакх аша лардахь, ялсамане гӀур ду шу аьлла. Дуьххьарлерниг: «أفشوا السلام», хьайна дуьхьал кхетта волчуьнга: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته», аьлла, салам далар. Салам даларо гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай вовшийн юкъаметтиг маьрша хилар, вай вовшийн зуламе, зене ца хилар, вай вовшийн хьал-де муха ду хаа лууш хилар гойтуш ду-кх оцу салам даларо. Бусулба дино ца боху вайга, цхьа стаг хьайна дуьхьал вогӀуш гича, Делан дуьхьа, хӀара да дуьхьал ца кхеттехь, хӀумма дацара бохуш, кхечу некъа тӀе вийла ца боху вайга, юьхь и дош вовшийн букъ бетта ца боху вайга, бусулба дино бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьайна вовзахь, ца вовзахь, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, и салам даларра и гӀиллакх Ӏамийна дуьххьарлерниг. Хала дуй и салам далар? Валлахи, дац. Хала дац иза, ницкъ хуьлуш хӀума дац иза, харжа езаш хӀума дац иза. Суна хьахетарехь, вайн бусулба динехь дийцина долу хӀуманах цул атта а долуш, цул Далла дукха дезаш долу хӀума да дуй те аьлла, оццул хӀума ду иза салам далар. ХӀунда аьлча салам даларо вовшийн уьйр марзо чӀагӀъеш йолу дела. ШолгӀаниг аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Ва атӀиму ттаӀам». Делахь а, бусалба дино вайна Ӏамош дерг хӀун ду хьуна аьлча, вовшийн хаза дист хила деза, вовшийн салам дала деза, вовшийн хьал де муха ду хууш хила деза вай, амма бакъду деккъа саламаш луш, вовшийн хьо хӀун деш ву, со хӀун деш ву, чу вогӀий, дӀавогӀий бохуш, деккъа къамелаш дарх, дерзан къамелаш дарх бусалба динехь ялсамани яккхалуш яц, цунах хоьттина Ӏамал яцахь. Цундела шолгӀаниг боху: «Ва атӀиму ттаӀам», Дала хьайна делла хила долу рицкъанах гонах болчарна луш хила. Баккхий бахамаш хила оьшуш бац хьуна, даккхий хӀумаш хила оьшуш дац хьуна, Дала хьайна елла йолу паргӀатонах оцу хьайна гонах болчаьрца и паргӀато йоькъуш хила оьшу хӀокху бусалба стаг. «Ва атӀиму ттаӀам», яам яош хила гонах болчарна аьлла-кх. Цхьа баккхий хьан аьттонаш бацахь хьайна Дала деллачух. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна-кх вайна: «Иттакъун нар валав бишиккъи тамрати», жоьжахатех ларлолахь, и жоьжахати хьайн генех хьажалахь, ах хурма сагӀина елла а. Кхечу хьадисехь ма-аллара, муьлхха олуш долу, деш долу хӀума, дика хӀума, и кӀезиг ма хеталахь. ХӀара-м доккха хӀума дац, хӀара-м ца дичи, дичи, цхьа Ӏама дац, ай ма хеталахь, ахь и Делан дуьхьа и деш хилчи, АллахӀ Дала цунах хазнех санна йоккха ял еш. Вай даиманна дуьйцуш ду-кх иза, до мацделла долу, хьагделла долу жӀаьлина хи малийна аьлла, зуда ялсамане яхийтар. Мел доккха хӀума, хала хӀума дац иза делахь, ял мел йоккха ю. Иштта цӀена Делан дуьхьа дина долу мел кӀезиг хӀума делахь, АллахӀ Дала иза сов доккхуш ду, оцунах ял сов йоккхуш ю. Цундела салам ло аьлла, тӀаккха яам ло аьлла-кх, дерзан къамелаш деш ца Ӏаш, яам ло хьайга далуш долу пайда беш хила аьлла-кх вайга бусалба дино. КхоалгӀаниг элира тӀаккха: «Ва силул архьам», гергарлонаш хӀитта аьлла. Гергарлонаш леладе, гергарлонаш ларде, гергарлонаш дӀахьеде, бусалба дино вайга бохуш дерг ду иза, чохь болчаьрций, ваша-йишийций, накъосташций, бойзучаьрций, безачаьрций гергарлонаш дӀалелош хила везаш ву бусалба стаг. ТӀаккха вайна бусалба дино бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча: «Ман ахьабба ан юбсата лаху фи ризкъихи ва юнсаа лаху фи асарихи, фальясил рахьимаху», аьлла хьадис ду-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: шен рицкъ шорта хилийта лууш волчо, шен хан яхха хилийта лууш волчо гергарлонаш леладойла аьлла. Тахана вай ойла йича, ванахь и гергарлонаш лелош дӀавоьдуш, схьавогӀуш, хан дӀа ма йолу. Хан яхха муха лур ю те, хан дӀайолуш хӀума ма ду иза, амма тӀаккха хьан бахам, хьан рицкъ сов муха де ду, гергарлонаш лелош волчу дӀалело деза, схьалело, харжа езаш хӀума ма ду олий хета вайна, амма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, и гергарлонаш дӀалеладарца Дала хенан чохь беркат деш ду хьуна, Дала рицкъанехь сов воккхуш ву хьо аьлла. Ӏилманчаш, таханлера Ӏилманчаш, даимана а дуьне доладелчу дуьйна дӀа адам ма дукха даха лууш хуьлуш ду-кх иза, шен дахарра хӀун дича вехар вара те, хӀун йиъча дукха вехаш хир ву те, хӀун мала еза те, муьлхачу меттигехь хила веза те, хӀун лело деза те бохуш хуьлу-кх вай, даимана дукха ваха лууш тӀаьхьабевлла бу-кх. ТӀаккха и Ӏилманчаш бу оцу хӀуманна тӀаьхьабевлла даимана, дукха ваха лаар ма баш вон хӀума а дац иза, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: Далла уггар дукха везаш волу стаг мила ву хьуна аьлча, Дала шена хан дуккха яхйинарг ву иза, нагахь санна хьо Далла муьтӀахь волуш валахь. Далла муьтӀахь волуш валахь, ахь дуьнен чохь йоккхуш йолу ша ерриге а хьуна беркат ду-кх, хьан беркат совдоккхуш долу хӀума ду-кх иза. Иштта, хӀун дича дукха вехар вара те бохуш талламаш беш, оцу Ӏилманчаша ши тоба гулйинера боху цара. Дуккха а нах бу, 80 шо, 90 шо, 100, иштта дукха бехаш хилла болу нах, ва нах, хӀара нах дукха бахар хӀун маьӀна ду те? ХӀун юу те цара, хӀун муьйлу те цара, хӀун ду те, мила ду те бохуш таллам бина, цхьа тоба таронаш йолу нах буй, уьш хилла, шолгӀа нах а магӀар болу нах бу, юкъара болу нах бу. ТӀаккха царна юкъахь хьовсанчу хенахь и дукха баьхна хилла болу нах, церан юкъара гӀиллакх хӀун ду те аьлча таллам бича, и дукха бехаш берш гергарлонаш сов лелош хилла болу нах, уьш дукха бехаш карийна-кх царна. ДӀавахар, схьавар, хьуна бовзуш, хьуна дика гергарлонаш, хьуна цхьа беркате, дика хьуна дукха безаш болу нахаца хьо цхьаьна веттавалар, уьш тӀекхайкхар, хьо дӀавахар, хьан гергарлонаш сов мел хуьлу, иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 1000, 5000 шо хьалха ма-аллара, и хан хьан яхъеш долу хӀуманех ду аьлла-кх цара. Цара боху, оцу Ӏилманчаш боху, керста Ӏилманчаш бохуш ду иза, ша стаг цхьалха висар, Гергарлонаш ца лелош, иза хьалха висар, иза могушаллина, хьекъална, массо а хӀуманна зе деш хӀума ду иза, сигека ийзарелла зене ду иза, малар маларелла дегӀанна, могушаллина зене ду боху ша цхьалха стаг висар. Цундела вайга бусулба дино гергарлонаш дӀалеладе аьлла, гергарлонаш ма хедаде боху вайга. ДиъолгӀа хьехар элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга аьлларг: «وصلوا بالليل والناس نيام». Нах бийшина болчу хенахь хьалагӀуьттуш, Ӏуьйкъа ламаз де, Далла Ӏибадат деш хила, «تدخلوا الجنة بسلام», атта, паргӀато йолуш, маьрша ялсамане гӀур ду шу аьлла. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла-кх вайга, хьадисехь деана ду иза, сецца хила долу, бакъ хила долу хьадисашкахь деана ду, хьо буьйсанна набарх ваьлча, вижина волчу хенахь набарх ваьлла хьо, Ӏуьйра ламаз хан хила, хӀинца 1 сахьт, 2 сахьт хан ю, масалан, хьо набарх ваьллачу хенахь, «لا إله إلا الله، سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله» бохуш, хьайна хууш долу и зикраш ахь дуккха а дадина, ахь доӀа дича, «استجيب له» боху, Дала доӀина жоп лур ма ду хьан аьлла. И зикар дина, «لا حول ولا قوة إلا سبحان الله، الحمد لله» бохуш, и баха а баьхна, доӀа а дина, ахь доӀа дича, оцу доӀина жоп лур ма ду аьлла. Цул совнаха нагахь санна хьо хьала а гӀаьттина, ахь ламаз а эцна, ламаз дахь, «قبلت صلاته», ламаз Дала къобалдийр ма ду аьлла-кх. Иштта еза хан ю иза. АллахӀ Дала: «هل من سائل فأعطي له», шега доьхуш мила ву те, лур дара-кх ша, шегара гечдар доьхуш мила ву те, гечдийр дара-кх ша бохуш, беркате хан ю иза. АллахӀ Далла дукха безаш хила болчу нахана бен Дала дӀайоьллуш неӀ яц-кх иза. Веза сийлахь лекхина волчу Дала царах дойла вай. Долу дика нах, Делан гергарчу наха олуш хилла-кх, и Ӏуьйкъана хьала а гӀуьттуш, и Делаца йолу и марзо дӀатасаелла хила болчу наха олуш хилла: «نحن في لذة», тхоьгахь йолу марзо, Ӏуьйкъана хьала а гӀаьттина, хьо АллахӀ Дела, хьо оцу АллахӀ Делаца хьалха, оцу Делаца ахь Ӏамал ечу хенахь, ахь доӀанаш дечу хенахь, тхоьгахь хуьлуш йолу марзо, тхуна хьакхеташ йолу марзо, уггар хьоладайшна хаахьара, и марзо тхоьгара къуьйсуш тӀом бийр ма бара цара аьлла-кх. Оццула доккха ниӀмат ду иза АллахӀ Дала вайна луш, веза сийлахь лекхина волчу Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, вовше пе бетташ го ца туьйсуш, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, маьрша салам луш, вовше Дала елла хила йолу паргӀатонах, гонах болчаьрца и хьайна елла хила йолу паргӀато, аьтто, ниӀматций дакъа а кхочуьйтуш, гергарлонаш лелош, Ӏуьйкъана хьала а гӀуьттуш, ламаз дечарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.